Séko bidang ayang no lubikte. Séko ludang agom no lubikte. Nitom dém mitpan ka joko. Sé nitom moné ngoluk Mising raoso airupé tatporopé nitom moné Rupamili baimé ngo silo mala gídung. Supak Sonari Puttabong, Sonari Bir Chilarai murti kéksodak. Odokké sogíké Rupa baimé ríksukolo gídung. Ajokom pídan yébong. Sonari town sé dung bulu. So, bí ukumpé gíyé, bí ukum dé séko séko dusin appíngém taiyé, bík asin dém taiyé, nitom momoyé silo. So, supak ngolu pídan yébong, nolu katíl dutoka, bí ukum pímang odokké ukum kabisin nolu appíng tongkanyé. Rupa bai bulu ukum pítago. Kato Rupamili bulu ukum. Arangal dung. So, gíyébong supak. Rupa bai. Rupa bai. Hi. Aipé asnam ngolu gítak. Oh, gíto, gíto. Hello. 5 minute লাগিব, sir. এইটো তোমাৰ কাৰণে। Thank you. Dhuli bingkang, supak mimum sé mosupodung, saf sikun gítola. Lupo supak, Rupa baimé. Odokké supak airupé asnam ngolu gínam, ngoluk Rupamili baiké ukum so pítago, odokké gutei family dung, Rupa bai. Namaskar, namaskar. Kumríksudung, Mising réngamém. Sé ngoluk, sé ngokké poriyal dé dei. Odokké aipé asnam ngolu gíta osage, so silo kabila aipé mapodung. Sir bísin dung. Namaskar, namaskar. Sir émto, aidung. Aila dung, aila dung. Aipé gípídung ai. Aila dung. Oke, nok omani dung. Ose, aila, aila. Omani, omani. Ruat, Progya. Nok amin nokkom? Ruat Patir. Ruat Patir. Nokkom? Pragya Prabha Patir. Pragya Prabha Patir. Okay, oko class do poridon? 6. Class 6. Nokka? Nokka? Mukul émto? Mukul. Mukul? Mukul sreni do. Mukul sreni. Okay. Sir bí oko college do don? Moi Sonari College do na, Political Science do. Political Science Department. Doctor Chakrapani Patir. Odokké supak tu bondho dung. এইকেইদিন বন্ধ। Lockdown. মই কলেজ ক্লাছত ঘোষণা পিলোঁ। অফিচত tani ৰৈ আছে। Supak college gíyéna? Dei. Nolu hele agom sagom lugel. Professor tani tu ajok busy dé. Ako moi gílai ako baru. Aiyé. Odokké supak ajok Rupa baiké lédulo asin doi luposuyé. Rupa bai. Appíng ngoluk Mising appíng ngomgom lutíl dung Rupamilim kapil ríksuman, kapil ríksuman. So ríksula aipé mapodung second time. Ngo Rupa baimé silo second time ríksudung. Agodo stage lo Disang festival lo lak ríksutagai, ríksutak mane stage talo kadungai. So silo second time direct ukum so gíla ríksudung. So Rupa bai, kapé lockdown so kapé solil dung? Lupangé mabong, appídé, appíngé tu supak okum arat mane gel dung. আৰু শনিবাৰ দেওবাৰ মানে লকডাউন না, চবেতো ঘৰতে সোমাই আছো, উপায় নাই, কি কৰিম? বিশেষ অসুবিধা নহ'লে, বিশেষ হেৰি নহ'লে মানে ওলাই যাব নালাগে আৰু tani kídídém ludung, réngamém ludung, নিজৰ ছেফটিটো ফাৰ্ষ্ট। সকলোৱে ভালে কুশলে থাকিব লাগে। Appíng asangol dupé lagidag iya, Ranju. Odo stage do katungai Rupa bai pura kangkano ro. Édém pura supak sin kangkan na. Ma, আৰু লাগে। বয়স আছিল কিন্তু মই supak মানে এটা বয়সৰ লগে লগে মানে সকলোখিনি Appíng ludung Rupa bai, aipé kangkan da, aipé kangkan da na. Kangkan মানে। Actually, ভাল লাগিছে ৰঞ্জু মিলি, মিচিং আও। মিচিং আও। ফেমাছ খুব মানে bíkké YouTube চেনেলত মই চাইছো বাৰু কেইবাটাও ইণ্টাৰভিউ। Khub ngo mépodung, ngoluk Mising sokké sé, Mising sokké যে édémpiné lendu যে, lendung no, সাহস কৰিছে, এইটো বহুত ডাঙৰ কথা। No, আৰু ওপৰত যাব লাগে, মানে, I hope তোমাৰ মানে ভৱিষ্যত খুব উজ্জ্বল হওক। খুব ভাল লাগিছে, aipé mépodung ngom ríksuké la. Thank you, ba. Bai ké gutei August dok DY 365 dok gutei program kuri dém ngo kal gítung. Bai ngo gato mane aru asina oban kanai. Édé lomna gígel, ukum top gígel, ríksupona, ríksulai mane moila. So finally ngo ukum pítagbong, aroké silo bai ké asin doying appíng taiyé. Kapé dun bai bí kapé sé nitom monam appíng asin doying taiyé. So nolu next video do kabiyé, interview video do. So, into bai, ajo nitom apa tatpale. Agoi dok bai ké agom gutei stage lo ngoluk eta time kolo, eta gutei stage do Rupa bai gudu mula tani dhori ko kamang gutei. Ngo Disang festival lo kanggitak bai ké Hindi monam, Assamese monam, gutei Oxom Mising enekua tatporo mona rangi bai bí. So, ajo koi nitom. ঠিক আছে। Ajo koliya ko. Koliya ko. Kayé kayé sila potharpé Malini kungkolo. Kayé kayé aipé ménamoi, ngom mélapé médumíl gasung sungpé bongoi. Iya, tatpo, tatpo. Supain tatpo, Manoj Mili, Manoj Mili, bík ladu mane. মানে প্ৰথম আপোন volume 2, volume 1 lokké édé nitom. Okay. Bai ké tu té nitom adung silo, édíko talarang tatpo. Tan, taran. Specially for you, এইটো sé nokké légang mane cake. Cake. Specially cake, this is for you. These are all for you. Thank you, thank you, thank you. Kurma, first time বনাইছো কুৰ্মা। এয়া নিমকি হা। Sebe cake. Thank you. Okay. Odokké supak ngoluk Rupa bai ké omma dung, bottan omma. Amin okum taguna? Ruat Patir. Ruat Patir. Somdon nom nanu nitom taddan? Okoném mokinyan? Bík nitom oko? Onno nosor. Onno nosor, ha. Bai ké onno nosor monam dém bí mobiye, omma. Onno nosor sorna moda, kayum kalai dung kandatna, kangkanung Mising gami kébna modé. Kayum kamang olai dung kandatna. Kayum mayog olai dulamana. Tatpo, tatpo, Rupa bai bí arang olokké moldung. Aru tatpo nolu. Aru okode monai? Runa Sangna. Runa Sangna. Runa Sangna. Runa Sangna no arop dumlo. Runa Sangna no arop dumlo. Taniyém sémpé mélígé okom dumlo. Taniyém sémpé mélígé okom dumlo. Runa Sangna no arop dumlo. Runa Sangna no arop dumlo. Singer lo gomma singer ban. Nang nanu bí nitom moma endang? Botta mílo? Amma? Amma. Acha, porito omda banai. Aru ka, babu bí ka? Babu okko ima endang? Babu professor. Professor. Professor ima endang, ha? Aiye porito, de. Porito, aru ka sémpé nanu nitom kulir momanna dodang okkola. Hoi ne? Dong nanu ti tani ngoluk Mising tani maboda. Bík nitom aipé tadda. Nanu bí jirdang ya nolu? Jirma. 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 Papa bí? Papa bí ajjok jirdang. Ajjok jirdang. So, édíké khuli kun school? Kinma? Kinma. Rokom donyi sayé maina tangarunnam kapodagang. Atér atér duyé mélana nokké doying mépadagang. Ano masinoda, ano maipé Ogé ainong kala joldagai. Baiké nitom appíng sém tatla, mane gutei bohi sém talent tokunam nitom bong okorém tatmílo ayan confuse dong.